Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Pangau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita enggau naka ulih meh. Dia endo maya aku bisi peluang, maya aku bisi masa dia meh endul aku ngenatai ke cherita ngagai kita. Laban kitai ke bisi bepengawa nadai nemu masa ke ditetap enda ulih selinting. Tak ni maya aja selepak ke. Kebuah ke baka nya ngambi bisi didinga lebuh maya kita ke diau lebuh ke nadai pengawa lepa pengawa nadai utai digaga au kitai kena sigi rindu ke cherita tuai endang sigi dante utai ke baka tu kena kitai beperindang ne pia ku kita. Au nya kebuah aku ngasai kediri enggai enda datai becherita laban munyi ku aku ngelama tu udah aku ke becherita kita aku pan baka kita nya mending ke cherita ke dikenatai ke aku tu baru ngagai kita. Nyadi peninga ngambi ke enda entu balat enda masau peluang kena becherita aku ka terus nampung ke kita cherita Damu ba tusun ke 22. Tusun ke 21 cherita tu leka kaku naka bala sida Batok au kira Raja Berani tu kebal Batok tu kenu ko cherita enggai telih. Nyau udah begempung tu begulai enggau sida Tamba, sida Apau, sida Gunung kenu ko. Pia mega nyau begulai enggau orang Rumah Undi, Rumah Kubai enggau Rumah Agan. Mayuh sida tu enti diperati kita. Nyadi Tamba, Apau enggau Gunung tu asal tu suba ari Rumah Ubing angus rumah sida ba Rumah Ubing ba ngelari kediri. Ngagai Rumah Jalak kia. Datai ba Rumah Jalak angus baru udah dua kali sida tu udah lah. Tu ngelari kediri diau sebelah kampung tang enda mukai-mukai lalu betemu enggau bala sida empu iya ke tau deka kering. Nyadi betul amat Batok tu endang sigi ngiga Iban ke nama Damu iya ke berita munyi ko disebut orang ngagai sida iya. Nyadi mayuh mih Iban bukai ke udah betemu enggau iya enda entu tan laban Batok kenu ko nya. Tang angka iya empai besatup enggau Raja Berani. Raja Berani kitai Iban ukai nya mimit sebelah menua kitai tu. Nyu tetiap rusuk menua ke bisi tang angka iya enda tekena ke rumah nya iya ke dalah ke iya. Nyadi enti tekena ke orang ke baka Damu tu nadai iya. Nyo kenu ko cherita, sida tu tadi udah baum setuju laban tama apau enggau gunung endang sigi nemu jalai ngagai menua sida Damu. Kenu ko taja pan sida tu endang sigi amat takut ke Damu tang nemu jalai kin. Nyadi Batok kenu ko cherita lalu ngemai sida iya ngiga dini tunga menua sida Damu nya. Nyadi berengkah ari sehari nya tama apau enggau gunung meh dulu udah nya ditangkan ke Batok. Sida tiga nya dasuh nunjuk ke jalai kini tunga ngagai menua sida Damu. Nyadi endang baka pengawa sida ke ngelama tu, hari malam bemalam ke sida iya, hari tawas sida iya bejalai. Kenu ko cherita tak sekumang sida iya ke bejalai ngagai nuju ngagai menua sida Damu, Tama, Apau enggau Gunung nadai kala. Manah mimpi. Endang mimpi jai, mimpi ringat belama lama. Tiap dani pagi nusi mimpi ngagai sida Tuan Rumah Undi, sida Kubai, ngagai sida Agan, ngagai sida Bato, ngagai ketuai-ketuai magang. Sida tiga tu nusi. Sama sida tiga tu. Nadai siko kala manah mimpi sekumang ke udah debai Bato ngiga menua Damu. Nyadi utai ke disebut Bato ngagai sida tiga nya ih sigi baka kitai tu ke mansang bebunuh. Dini bisi ka manah mimpi deh. Mimpi ke nya kitai ga munuh orang jai meh mimpi kitai. Ukai kitai tu mansang ngidup ke orang kin. Kati ku enda jai mimpi deh. Sigi mansang bebunuh. Pia deh ko Bato. Nyadi Bato tu ni alah kira sida iya Tegal Kering. Pia deh ko Tamba Apau enggau Gunung. Enti kitai tiga tu tak ngelurus ke pejalai nuju menua Damu deh pelaba ka aku dulu kitai tiga tu tumbang laban Damu. Laban enta kitai tiga tu ke. Balat ne te nadai ngetu jai mimpi. Nyukap tiap malam. Pia deh ko Tama. Nya meh ko aku unggal. Bekeni ko runding dek. Ti deh pajak kitai kin. Enda pulai ke sangkal, enda pulai ke idup. Pia deh ko Apau nyaut Tama tadi. Kenu ko cherita sida tiga tu lalu berunding ke chara bukai. Laban enti sida tu enggai ngulu ke bato nya kit ngagai menua Damu da pelaba ke sigi dibunuh bato sida tiga. Nyadi kati ku enggau sida tiga iya pajak ke aja pejalai tang laban bato kena nemu dini endur menua Damu ke bendar iya. Nyadi sida tiga nya lalu bisi runding bukai. Kenu ko cherita nya enda mukai-mukai. Kira nyau umbas iya meh pejalai sida iya. Dia sida tiga lalu berunding. Bekeni ko runding seduai pia deka tama. Pengelama kitai tu bejalai entuk ke sehari tu pama pejam mata mimpi ringat. Pejam mata mimpi ringat. Reti nya enda tau kitai tiga tu enggau sida iya ngalah ke menua Damu. Sigi mati kitai. Pia deka tama eh kati ku dek enda berunding. Enti kitai tu enggai ngulu ke batu nya betemu enggau Damu kin kitai dibunuh iya dek meda alah laban batu nya. Pajak ke aja pejalai. Pia deka apau. Oh, nemu aku. Pia deka gunung. Ki bayak batu nya enda nemu dini menua Damu. Kitai tak ngelimpang kediri asal menua Iban ja. Enda ibuh ngagai Damu kitai. Enti kitai ngagai menua Damu kin kitai tu sigi temu. Pia deka gunung. Apo. Amat enda terunding ke nya. Pengelama kitai ke bejalai laban nyu alah debai batu nyata ngiga damu belama. Pia deh ko Tama enggau Apau. Nasib deh bisi penemu ke bekenya pia deh ko Gunung. Nyadi manah nya. Pagi pegila Unggal Tama dik dulu kitai limpang keh anang nuju menua damu. Asal menua Iban aja. Bisi temu kitai padah ka menua damu pia deh ko gunung nya. Nyadi dani pagi siti kenu ko cherita sida iya lalu mupuk bejalai ari endur nya. No. Nama deh tama ke dulu laban iya nemu kini ke kuyang menua damu. Tu ke endang sigi kala bekayau enggau sida damu. Dia mia kenu ko cherita tak ngelimpang ke jalai. No. Nyadi jalai ke delimpang ke sida tu kenu ko ukai ta semak-semak nya. Nyau lama lama kenu ko cherita kira bisi setarang sida tu udah bejalai berengkah ari sida ke tiga tu ke udah baum empai datai ba menua kitai Iban. Nyadi. Batu nanya, Apu, unggal? Jauh amat meh menua Damu tu enti baka tu. Nama tu tak enggai datai-datai. Pia deh ko Batok. Amat jauh meh menua ka tuju kitai tu. Tang nadai ngawa jauh pen titih ka aja pajak ka aja enda puas ati aku tu sagi agi empai betemu enggau Damu. Pia ga ko Batok. Kenu ko. Nyo kenu ko cherita lama agi sida iya bejalai nanya ga Batok agi jauh agi. Pia deh ko Tama Apau enggau Gunung. Nyu kepuas puas sida ke bejalai tu tak nerujuk ngapa. Nyadi utai ba kampung nemu kitai nyu bebebelit batok pen nyu pedih pala meh bai sida tu nengah jalai tak ngerembang ngapa. Kenu ko cherita kira nyau kedua bulan sida udah bejalai dua tarang ku kitai dia baru sida rembus ngagai langkau tauka jalai umai ukai langkau umai tu jalai ke bisi temuda udah endur orang bumai dia meh tama lalu bejaku enggau apau enggau gunung maya sida ke ngetu sida tiga beranau dah dep pelaba tu sigi menua Iban nyadi ai bayak ke ulih bayak ke enda tuju ke aja ngambi ke batu nya puas ati. Depadah ke dia meh padah kitai menua damu. Enti nadai betemu damu padah ni kitai nemu udah pindah udah rari kini ari menua nya. Padah ke nya aja. Amat meh iya udah puas ati. Enti kitai tu nuju menua damu amat amat tembu kitai tiga. Pia deh ko Tama kenu ko cherita berandau enggau apau enggau gunung. Amat pandai untak deh. Pia deh ko. Apau bejaku enggau Tama. Ih, ukai nya aku ke nemu tu. Nama nya gunung ke nemu jalai tu madah ngelimpangka jalai kitai deh. Ari penemu iya tu, pia deh ko Tama, aku nitihka penemu ke dipadahka gunung aja. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Betul enda pagi nya sida ka berangkat bejalai baru Batok lalu nanya sida tiga nya. Kati agi jauh unggal menua damu ari endur kitai tu? Pia deh ko Batok nanya sida tiga nya. Ih nadai nya entu jauh agi unggal. Deh pelaba ke. Angka bisi menua ari tu datai kitai. Ah, manah nya unggal. Nya baru iya ila sepi damu nya. Pia deh ko Batok. Nya. Nyadi kenu ko cherita tak bejalai meh sida iya amat nadai bangat lama udah bejalai sida iya lalu rembus ba jalai ke endang tengah orang tiap hari. Nyadi. Semak tu udah pia deka batok betemu meh tu enggau damu ila iya sepi iya. Pia deh ko batok nya tadi kenu ko cherita bejako enggau bala sida dia. Nyadi leka kitai dulu ngenang. Batok tu ku andal enda ati iya ke ka betemu enggau damu deka ngelaban damu ka ngalahka damu. Kenu ko diatu kitai nyu ngenang tuai rumah Ipan iya ke ba Kanyau suba. Nyadi tuai rumah Ipan tu suba udah bepuluh-puluh taun ke udah tu damu ke udah nulung sida iya. Ngalahka sida lupun deh. Sida emparan, sida limei suba udah bepuluh-puluh taun. Nyadi tuai rumah Ipan kenu ko cherita lalu bisi beranak iya suba enggau bini iya. Nyadi anak iya nya degagaka iya nama Damu laban ngangkatka. Damu ke udah nulung sida iya suba ngambi nyadika pengingat. Nyadi Damu nya diatu ba baru ka berangkat bujang. Kenu ko cherita. Tang rangka Damu nya anak tuan rumah Ipan amat besai ga rangka enti iya udah tuai bulu kira tau dajar ngayau mulau angka ulih kering baka Damu. Iya ke nulung sida suba. Pia deh ko, tak damu ke nulung sida suba lah kira nya. Buk Kumang enggau Duko Keling iya ke bisi dikembuan nya. Nyadi kenu ko cherita, andal amat meh ati tuai rumah Ipan meda pengering anak iya nya. Gaga iya deh, bisi tu ila ngangkat ke damu ke nulung kitai ngalah ke sida lupun suba. Pia deh ko iya tak bekenang bekenya belama. Nyadi iya chukup sayau ke anak iya nya laban nya meh kira orang ngering sida dia enti nadai damu ari menua kitai ke sepiak kitu au damu iya tu pama meh sal nama damu bisi dikenangi ke orang pia deh ko runding sida dia. Nyadi leka ke nya diatu kitai nyengenang sida batok tu tadi. Kenu ko iya meh enda lama sida iya bejalai. Dia meh sida tetimpai ke rumah kitai Iban. Nyadi utai ke disebut tama tadi hah nyin angka rumah iya meh nya laban ke lama amat udah enda ngabas nya kia. Ukai enggai ngabas enda entu alah takut laban ngira diri sigi enda telaban ke damu. Nya alai nadai ati ka kia tang enda pelaba ke sigi iya nya. Pia ku tama bejako enggau Bato. Ah ni utai kena alah. Empai temu meh anti besatup enggau aku tu. Pia deh ko. Bato kenu ko cherita. Nyadi tan pajak sida bejalai. Iya menyuh semak enggau rumah dia meh Bato madah umbas naka tu nganti maya ke betul kitai ngalahka rumah. Nyadi Bato madah enda ibuh abas pengerapit rumah nya. Baik rapit baik enda iya sigi temu rapit. Rumah damu nya dini nya alah deh. Pia deh ko Bato nadai alah kira. Sigi temu rapit. Tang laban aja. Empai temu enti bela besatup buku enggau ruas. Pia deh ko. Batok nya tadi ngering diri. Kenu ko. Nyadi tama apau enggau gunung tu tadi. Tuchum dalam ati sepi asai. Kitai ni ka ngenyau ke nyawa diri baik belaban enggau damu. Nya pen. Tau meh laban iya. Nadai meh nemu sapa ke damu, ni ke damu. Ukai iya kala meda damu. Pia deh ko pikir tama apau enggau gunung kenu ko nya. Nyadi amat enda dabas sida iya ngerapit rumah malam nya. Laban nadai utai dabas sigi temu rapit pia deh ko Bato. Chukup maya dini hari Bato. Enda iya ngasuh tama apau enggau gunung. Laban sida tiga nya sigi madah kediri enda telaban ke damu nyadi iya meh ngering diri dulu. Kenu ko cherita nya tak kenyat kenyat nya bejalai legi sepi ti ke betemu enggau damu legi sepi pia deh ko nya. Nyadi datai ba rumah din kenu ko laban bato tu ke kering sereta kebal tan niki meh ke rumah. Rumah orang nya umbah iya pemanjai bisi ke menua puluh tauka meniga puluh pintu. Datai di rumah tadi enda iya nangi ke bala iya nya ke enda kering kebal baka iya. Iya lalu manjung. Kenu ko tau manjung ba tengan ruai. Orang lalu datai nganak iya kia. Ke tepantap orang dia. Kenu ko iya enda ngingih laban iya sigi orang ke enggai telih. Pamai iya miau ke iya, iya lalu bedengah. Ukai tak siku dua dengah batok tu ha amat tegal batok tu kenu ko cherita. Nyau kepuas puas ukai tak batok aja penyangkai ipung enggau daman kenu ko cherita pan nitih ke batok belaban enggau orang dia. Tang sida ke bukai nya bela bambi ulih. Lebuh belaban enggau orang ke ba rumah nya ukai tak nyamai-nyamai tang enti betemu enggau bato nya sida iya ke merinsa enda. Nyo nyo lama ke lama kenu ko cherita puas sida ke bepantap belaban enggau orang dia. Dia meh tuai rumah Ipan tadi lalu ngangau ke anak iya. Kenu ko. Ni dangat damu rari dek. Pia deh ko tuai rumah Ipan ngangau ke anak nya. Nyadi maya nya betul amat bato ninga tuai rumah Ipan nya ngasuh anak iya rari iya ke nama Damu laban ngangkat ke Damu ke kering nya deh. Iya perlu berati ke orang ke dasuh nya rari tadi. Sekali tak meda meh iya. Kenu ko cherita. Meda Orang ke nama Damu nya. Peda tak agi nembiak baru berangkat bujang. Apu. Nya orang ke nama Damu ke kering tegal. Pia deh ko Batok, nama nya tak agi nembiak amat-amat. Legi medin sepi enti aku ngua ke enggau duku aku tu. Dini di bisi nyengala kering tegal legi di sepi. Pia deh ko. Nyadi Damu nya tadi laban ke dasuh apai rari kenu ko cherita. Iya perlu nikau sangkuh ngagai belakang damu. Peda damu amat tabu muas ah. Belakang rebah dia. Nya. Hih. Sepi deh. Ke kering tegal. Ni damu ke berita kering tegal. Pia deh ko Batok tadi. Angka empai nemu batok tu. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita bisi meh orang bukai ke ninga dia. Ninga iya nya tang nyebut nama diri bato. Dia meh sida ke kena entu berani endar bisi ngerari kediri. Kenu ko cherita, enda lah laban nyadi rumah sida Ipan nya anjur tembu laban orang. Nya anak tuai rumah Ipan ke nama Damu pemati nyadi tuai rumah Ipan empu mati ga. Nyadi orang ke rari, sida berayun, sida chuni, sida belaka ngelari kediri. Nyadi rumah Ipan anchur laban sida batok tu. Kenu ko nya nama nadai penyadi meh rumah Ipan. Nyadi udah rumah Ipan nya nyau ka ambih, sida berayun, sida chuni, sida belaka ngelari kediri. Ngagai rumah Kubai. Kenu ko, datai ba rumah Kubai sida iya becherita utai ke nyadi lalu madah ke nama munsuh ke kering nya endang sigi batok laban ninga sida iya madah ke diri kira bedengah damu. Kenu ko, nyadi meda baka nya sida tu lalu beserekun besedia baka nya meh ba rumah sida Kubai dia. Takut ke bala sida batok tu nyau nyerarai kia. Tang nasib sida batok enda meda sida tu ke ngelari kediri ngagai rumah Kubai. Leka ke ngenang sida tu ke rari. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Ipan. Nyadi kenu ko cherita rumah Ipan tu suba pengudah. Munsuh iya ke ba Rumah Lupun, Rumah Emparan, alah laban sida iya suba kenu ko cherita nadai kala dikachau munsuh. Laban Raja Berani menua nyin udah alah magang laban Damu suba. Tang sekali tu alit enda ati sida iya, munsuh nya nyau berani baru tang ari ni munsuh nya pia deh ko. Sida nya tadi kenu ko cherita nya tau berani ngenatai kediri ngagai sida iya kia. Tu ga nyau ke kanyau iya ke debai tama apau enggau gunung. Ni enda jauh sida bedarat tadi depusin sida tiga baru nikal ke kanyau kin. Nyadi ba rumah Ipan tu tu orang ke ditulung Damu suba rumah Ipan enggau rumah Kubai. Bemunsuh enggau sida Lupun, sida Emparan, sida Limei suba. Ha. Nyadi orang nyin udah nadai ngachau agi laban udah alah tang meh batok tu ari menua sepiak tu nya. Laban debai tama apau enggau gunung tak limpang sengapa ngiga endur kin tak enda mukai-mukai tetemu ke rumah kitai Iban ke Kanyau din kenu ko nyadi alah rumah Ipan nya suba. Semina Berayun, Chuni enggau Belaka ulih ngerarika diri. Sida enda nemu ari ni penatai munsuh tu tang nemu nama munsuh nya ke benama Batok. Nyadi kenu ko cherita leka ngenang sida nya tadi diatu kitai nyu ngenang Batok iya ke udah bedengah Damu. Pala Damu nya lalu dipumpung iya tang nya ukai Damu ke kering berita ke ngelama tu iya ke disebut orang nya anak tuai rumah Ipan iya ke ngangkat ke nama Damu laban kena sida ngenang Damu nulung sida suba nyadi anak gaga nama Damu nya kenu ko cherita baka nya ko ulah tuai rumah Ipan tu suba nyadi mati ga Damu nya Damu ke ngangkat ke Damu kering mati enda alah angkat ke iya meh nya iya baka nya nyadi kenu ko cherita maya nya sida Batok tu lalu begumpul kepala rumah ditunu sida iya. Nadai penyadi meh orang dia nya iya ngenang dini damu ke kering berita benama munyi ku kita iya ke enda alah laban nya iya betemu enggau aku tak sabi aja pia deh ko Batok. Tak nadai suah tikam ka aku enggau sangkuh ba belakang udah iya tungkam neh. Kati kita ngumbai nya tegal kering deh pia deh ko Batok tadi. Laban iya ngumbai nya amat damu nya, sida tu suba berita ke becherita ke damu iya ke raja berani kitai Iban nya agi nembiak meh. Kati ku enda nembiak tu deh. Nyadi iya ke diatu damu raja berani kitai Iban nya dini ka biak ke nya agi. Nyu udah kering tegal meh. Nyu udah manah orang. Nyadi damu anak tu rumah Iban tu agi biak amat. Tang meh batu bangat enda nemu sekali. Kumbai iya. Nya, ati iya gaga bedengah damu pala damu nya sigi iya ngemai. Kenu ko nyadi pulai sida tadi ngai badu-badu iya muji diri. Kira madah ke raja berani Iban iya ke sebut orang berita benama ngelama tu enda tan ti besatup enggau aku. Pia deh ko iya. Nya, agi menua iku da damu nya pinta aku. Aku ka ngelaban iya. Ngambi kepala damu mayuh agi ulih aku. Pia deh ko Bato entadi. Tang sayau ga siku aja. Agi bisi kita temu Raja Berani Iban ketegal kering? Pia deh ko Bato nanya sida tamba sida apau sida gunung. Kenu ko. Ih. Enggai bula ke deh. Iya ke temu kami. Endang damu nya meh. Tang nya udah ga alah laban deh. Tang dinga-dinga rita aku enda nemu jalai kin. Pia deh ko Tama. Ba. Kitai ke limpang suba enti kitai ingat pengetu kitai ke bisi pun nya tu ke besai suba. Tak limpang ke sepiak. Kitai tu limpang ke agai damu kitu, munyi-munyi ke bisi udah kering dia tang enti kita ka ngiga kia ila kita aja nyadi kami tiga tu enda enggau kita kia laban nyau udah lemau betulang tu nyau udah tuai pia ku tama tang nunjuk kita jalai kin enti kitai mansa nya ila ulih nunjuk kita aja nyadi kujung kin kita empu meh nemu ngiga. Pia deh ko Tama tadi. Nyadi nya iya ke disebut iya nya nya baru menua Damu ketegal kering kamat amat. Nyadi tu tadi sida limpang tak peneka aja ngiga tang betul amat nyu tekena ke jalai ke Kanyau ukai nya jauh ga. Pama deh udah betul pengelimpang kin tak bejalai kaki dari nya nadai jauh iya. Orang kelia tegal bejalai. Kenu ko cherita nyadi apu enti munyi ke udik nya au kita ga udah enggai enggau agi tu orang ketegal berani udah ga ulih nyadi iya ke sebut dik nya ila meh aku ngiga nya ngemai bala kami ke bukai tu ga kita tiga ga nyau enda dapat awak kita ngentap kediri dini kita ka diau ila pia deh ko bato nyadi au tang jimat pia deh ko tama. Enti kita nuju menua kia laban dedinga aku. Tegal kering ga Iban ke tunga kia. Tang enda kala nguji kia. Pia deh ko Tama ninga rita aja. Ih nadai ngachau nya. Tu ke temu kita rita kering Tegal deh. Ni deh laban aku. Empai temu meh. Anang ga utai ke disebut kita nya di enda kala kia. Nyadi tu di selalu kitu temu kering enda kala alah. Alah meh. Pia ga ko Bato. Ila sida sepi aku nguji. Padah ka aja simpang enti kita datai dia. Pia deh ko Bato bejako enggau Tama. Kenu ko Au Unggal. Enti datai ba simpang nya ila ku nunjuk ka nyadi ba maya bukai kita kia. Diatu umbas meh ku debai kitai tu. Pia ku Tama nyadi awak ke maya bukai aja kita kia ila. Aku kami sebuat nyu udah lemau endar nyu ngasai kediri nyu udah tuai meto enda entu ulih agi. Tu semadi dek keran minta ulu keh. Pia deh ko Tama nemu Tama tu. Kenu ko cherita nyadi sida iya tu mulai kediri ari rumah Ipan tadi jam kitai pan madah ka aku chukup meh endur kitai mulai kediri peninga au cherita damu ba tusun ke sekali tu leka aku ditu nyadi ba tusun ke ka datai dinga kitai baru uhh ba maya ka datai nyadi utai ke dipinta aku minta kita subscribe like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang. Terima kasih semua.